Wetin be the meaning of this one now? Why una dey enter my house like that? Where she dey? Where who dey? Eh, so na your plan, abi? Na you send her to come rob me. Sha, show me your money. Which money? E be like say you no well o, abi? Na you carry that girl come spoil my business. So you owe me. Small small, you wan shook am inside my eye. Which girl? Na ordinary agent me I be. Which one be I no know the girl? How we wan take meet am? Because we gats give Bolaju the money. Shark, how far? You just never still come. Na a guy be this. Wait. Why you dey do introduction? Esusa na you. Yes now. Na the love of my life be that now, the number one, the champion. I get where I fit die for any day, anytime. Come with us. Come with you to where now, Baba? Calm down. Calm down. Oh, we ask you question, you see, that's also wetin. Why dey happen? Go, go, go. No, wait, Esusa, wait, Sharks. Wait, settle them, settle them o.